tere! Mis see on? Mis see on? Tere kõigile, tšau! Juuksed veidi sassis. Oodan teid ja Elis on. Ostsin siis omale GTX 980 gigabaidi oma reference kaardi. Selle me teeme teisena lahti. Kõigepealt teeme selle. Mis siin on lahti? Ma seda natuke nokkisin. Aga ma panen selle kaardid selle kõrvale. Laua peale. Kuna ma natuke seda nokkisin, siis ma tahtsin hirmsasti näha, mis siin sees on. Et ma tellin ikka õiged asjad omale. Et ma kavatsen oma arvutit tuunida. Ja ma kavatsen sinna sisse panna NCI Nexti vesijahuti koos i7-8700K-ga. Ma usun, et te olete mu arvutit näinud, millised mu ventikad on praegu ja millised need hakkavad olema. Tellisin siis NCI Nexti AR vesijahutuse 240 suuruse ventilaatoritega kokku siis. Eks põhimõtteliselt 120 ja 120, 240. Ja mulle meeldis see. Ma natuke nokkisin, aga kui ma ümber keeran, siis te kohe näete. RGB ventikat ostsin ka, AR RGB-d. Mul on veidi halb oleks, ma tegin neile striimi. Loodan, et kõik on korras. Ja NCI Nexti AR RGB-sid tellisin 3 tükki. Kokku mingi 76 eurot või RGB-de eest. 139 maksin, ei oota, 129 maksin vesijahutuse eest. Ma usun, et kõik on väga palju näinud seda NCI Nexti mingit unboxingu videoid, mis iganes on ju, et selles suhtes, et teen ikkagi mina oma kanalil ühe vesijahutusvideo promo ja vahepeal vahetame laule, paneme siin rahulikult Eesti laule, paneme näiteks siit, võtame, mis ma siin enne panin, paneme selle AG. Nii, siit natuke selline mõne, nii väga hea. Kusjuures ma ütlen teile ausalt, NCI Nexti AR RGB-si Eestis müüa on sitaks vähe lihtsalt, mitte kusagil ei ole, tõesti putsis. Arvut targas, vaevu 6 tükki oli ainult. Ma vaatan, kas ma leian. Ja tegelikult me hakka praegu. Saate ise minna vaatama. Vähemalt mitte kuskil ei ole NCI Nexti AR RGB-si, mitte kusagil. Võib-olla arvut targas paar või 6 tükki, aga need olid 25 eurot. Mina sain faun.ee-st 20. Ei, 24-ga oli 1. 78 läks kokku, kui oli 3 tükki, läks kokku 78 eurot. Ma loodan, et mu jutt ei ole segane, et te saate aru. Teeme siis selle täielikult lahti. Ei plää. NCI Nexti ventilaatoreid on 2 tükki mul siin. Ei plää. Nii kotti kartuleid ja märg, see on kokku. Mul on NCI Next, on ka olemas 50, 2 natuke väikse, minul on 60, minul on päris suur ikka. Võtame selle kile ära, siis paneme selle laua peale. Nii. Näitame ka siis. Selline. Vesijahutus, läks maksma 208 eurot kokku koos nende ventilaatoritega. Väga okei minu arust, mulle meeldib. Selle paneme minu arvuti küll, kuna ma hakkan tuunima seda. Miks karp nii märg on? See on väga imanik kuidagi. Aga pole midagi. Nii. Teeme siis. Vaatame selle kaamera veidikene kuidagi. Siia poole. Ta nende ei ole mind näha.
nii ma saan natuke eemale panna äkki või? Et te näeksite ka seda, kuidas ma avan. Kõigepealt võtame need, kus ma see noa panin siin. Ei tegelikult võtta. Teeme siit lahti. Tahan näha neid ventikad, kuidas need on. Ma tahan näha, millised need on. No külje pealt ka pandud. Okei. Siit ka lahti. No nii. Väga hea, väga ilusad. Näitan teile tagant ka, võtan siit selle kleepsu ära. NCNX ARRGB-si on ülivähe müüa lihtsalt. Mul oli oppas, et ma üldse sain need Faust.ee-st jah, siis nagu ma ennast siin näitasin. Mõnusad. See 20 mm suurused ja põhimõtteliselt siuke siis. Siuksed siis ARGB-d. For Huge 2. Ma loodan, et minu selle härgi läheb, sest mul on ju see Enermaxi kontroller vist taga ja ma usun, et sinna lähevad sellise pesaga. Ma loodan. Hoiame pealt, ma tahan nüüd laivis kokku panna. Ja vaatame, mis me saame. Nii, paneme siit veel Eesti Laule. Mingi Nublu Vigla show. Mingid täiesti suvalid Eesti Laulud lihtsalt. Teeme siis selle karbi lahti ka siin. Vaatame ventilaatoritesse sisse. Kõigepealt teeme väiksed, siis lähme suuremate asjadele ja annavutid. Ma taha karp ära ka lõhkuda. Natuke juba tegin. Karbile haiget, vabandust. Nii. Ossa, nad tulevad valges karbis. Siit on kohe näha. NCNX taeri. Paneme siia. Nii. Kasutusjuhend. Lightning controller, huge NCNX oma. Molex power cable. Oho, okei. Paneme seda siia. Nii. Siis on see soolavärk, et see on niiskus tohib kinni. Siin on eraldi kaabel ja kruvid. Üks peaks olema, mis ühendad ära, kas läheb siis out või in. 2 kaablit on siin, see peale. Ja ventilaator ise siis. Väga ilus. Wow. Ma esimest korda on käes NCNX ja ARRGB-d. Ma pole mitte kunagi näinud. Mitte kusagil pole neid näinud, lihtsalt täiesti pekkis. Näete? Näed, siin on in. Selleks on kaablid. Põhimõtteliselt siin on out ja teisel pool on siis in. Ma näidata. In. Siis põhimõtteliselt saad ära ühendada selle siit. In ja out. Kas tuleb sisse, siis out on see, mis annab nagu välja. Loodan, et ma panen õieti need, kui ma laivis panen kokku need. Nii. Need kasutusjuhendid, praegu ajutiselt pole vaja.
paneme selle siia sisse tagasi praegu ajutiselt. Ma kavatsen mingi päev laivi teha, ma ei tea millal, ma pean vaatama, otsustama. Jätan teile video lõpus ja tagasiside, et siis andke teada, millal te tahate, et ma paneksin selle arvuti kokku. Võite juba praegu mõeldes, ma praegu andsin teile väikse vihje, et millal te tahate, et ma laivis panen arvutit kokku. Nii, ma panen praegu selle siia. Nii, ja siis teised täpselt samamoodi. Täpselt samasugused karbist, täpselt samasugused asjad sees, kasutusjuhend, siis need juhtmed ja siuksed ongi. Need paneme praegu siia ära. Võtame järgmise laulu. Ja nüüd lähme vesiahutuse juurde. Väga hea. Nüüd teeme selle ka lahti. Ma olen näinud NC Nexti vesiahutusi. Mu sõbral oli ühel mu grupi ühel administraatoril. Temal on kasutanud ja mõtlesin, et ma võtan ise ka selle kasutusele. Mulle meeldib see värk siin, sest ta nagu liigub ringi. Aga nii, kus me siit lahti saame teha? Teeme lihtsalt siit pealt. Nii palju kilet. Nii palju kilet. NC Nexti vesiahuti. Mul pole mitte kunagi seda olnud. Ma algul mõtlesin, ma teen custom vesiahutusi, aga see läheb mega kalliks, pigem osta originaal. Nii, kus see lahti käib? Siit vist või? Vau. Ohoh. Paneme nii pidida. Esimese asjana. Kasutusjuhend. Nagu alati. No, see on sellepärast kasutusjuhend, et kuidas see paika panna nagu õieti, et ei paneks valesti emaplaadi külge. Nii, nüüd tuleb vist tõmmata välja või? Jep. Okei. Karbis. Tühi. Nii, mis meil siin huvitavat on? See peaks olema vist, see on AMD oma. Need on kaablid, mis lähevad NC Nexti külge. Miks siin AMD on? Inteli oma peab olema. AMD. No Inteli oma on ka muidugi. Need lähevad nii AMD-le kui Intelile. Nii. Siis on sellised tavalised ventilaatorid. Tuled on päris suured ju. Need lähevad originaalselt sinna külge. Need hakkavad siis jahutama seda vett. Või noh, radiaatorid siis. 2 tükki. Võtame mõlemad kilest välja. Vau. Kile nagu alati, paneme kõrvale. Mulle meeldivad need ventikad, need on ilusad. Nii.
siin on see õige kaablijuhe, kuidas midagi ühendada. Nii, ma on telefoni siia ära paneme võt siia alla. Siin, kus need teised ventilaatorid on mul, noh, see siin on see taha peitu. Ja mis me siit veel leiame? Ega rohkem leiagi, kui vesijahutus ise siis. Karbis rohkem midagi ei ole. Tus on metsikult suur ju. Vau. Okei. See peaks olema siis kohe, mis läheb interile külge. Võtame siis kileste ka välja. Oba! Siin on see originaalkile, siis siin on, hakkab olema see NC-Nexti see logo hakkab siin põlema põhimõtteliselt ja nii lihtne see vist ongi või? Kuidas see seal? Okei. On läinud kuidagi teistmoodi ka. Ega siin väga palju seda painutada ei saagi kusjuures. Põhimõtteliselt niimoodi ja siis ma ei tea, kas ei, nii ei saa ju. Ma ei tea, kuidas see NC-Next peale pandud üldse on. Niimoodi. Niipidi nagu see kiri siin on. Põhimõtteliselt niimoodi ja siis ma olen vale pidi seda ja mingi ülesse panema või? Ülesse ei sobi väga ju sinna. Ma prooviks. Ta peab ikka ette minema. Ja siis ta peab minema. Need torud ei käi siin ära. Põhimõtteliselt vesi jookseks siis välja ja ta ongi nagu vesijahuti. Okei, igatahes selline siin on ta kaabel, mis iganes juhtmed lähevad. Seda hakkab laivis kokku panema nii, et mulle meeldib see radiaatori vahe. Sitaks äge on see vesijahuti, mulle täiega meeldib see. Praegu paneme ta karpi tagasi. Seda teeme siis, kui laivis hakkame kokku panema. Päris hea. Ma panen need siia sisse praegu. Nii. Selle paneme kõrvale ja hakkame tegema mingi päev laivi arvuti kokku panemisest. Kui keerukas on vesijahuti kokku panna. Ma esimest korda puutun vesijahutiga üldse kokku. Võt. Nii. Nüüd te tahate seda ka näha, on ju. Videokaarti. GTX 980 siis. Ostsin sellelt härra Keminaasilt. Ta müüb kvaliteetseid asju. Ja väga tore inimene on ja müüs mulle selle sott 40-ga. Väga okei. Nii, nüüd vaatame, kuidas ta siit lahti käib. Ahah, niimoodi. Vaps. No, siuke näeb ta siis välja. Võtame karbist välja kõigepealt, paneme ta siia.
siin on mingi kasutusjuhend olnud või mis iganes. Kaableid, kui on Molexiga, kui teil on teistsugune toiteplokk, et siis kui teil läheb neid vaja, siis on need olemas siin. Plaat driverite jaoks. Netis saab alati uued driverid osta. Tõmmata. Okei, mis iganes. Selle paneme siia praegu tagasi. Ja videokaart ise siis. Ta näeb üllatavalt suur välja minu arust. Ma ei tea. Peame näitama teile seda. Niipidi. Nii on õige. Minu arust väga soliidne kaart. Vajab 2x6 pin toidet. Ei võta väga palju voolu. Ei vaja nagu 8 pinni. Ja 4 gigane 980. Väga okei kaart. Põhimõtteliselt peaks hakkama siis need tuled ka siin põlema ees öösel pimedas. Nii et väga soliidne. Nii et paneme ta praegu karpi tagasi. Ja kui me laivi teeme, siis paneme kõik komponendid kokku. Ja näha, kuidas inimesed reageerivad. Ja paneme praegu selle siia karpi tagasi. Nii. Aga kui teile meeldis see video, siis pange like ja subscribe ja ärge unustage, ARRGB ventilaatorid on parimad, nii et kõik head teile.